Laa nto yocwangcisa kakhulu ayifuneki. Ewe, cwangcisa kodwa ungabuxhalaba ngezinto ezinintsi ongenalwazi lazo, ngoba yonke loo nto iza kwenza ungade uqalise. And ke ngoku akunyanzelekanga uba ube nolwazi oluphangaleleyo ukuze uqalise, kuba eyona nto ebalulekileyo kuqalisa uba wenze le nto ufuna uyenza. Ezinye zezinto zozityhilekela sowuqalile. Akunyanzelekanga ke nale nto uzawuthi uyiqale ukuba ufuneka uthi uqalise ibe ngathi kudala unolwazi lwayo. Ndicinga uba mhlawumbi eyona nto eyoyikisa abantu ibenze bangafuni ude baqale, ngoba bafuna ukuthi beqala uyenza into kodwa bayenze bengathi baneminyaka, banamava beyenza le nto. Loo nto ke ngoku ikhokhelele into yoba bangade baqalise kuba banoloyiko lento yokuba ingangaphumeleli. Kanti akufunekanga woyike ungaphumeleli, kuba apha ekungaphumelelini kwakho ekwenzeni le nto uyiqalileyo, ezinye zezinto uzomane uzifunda uthi xa uphinda uyenza, uphinde uyenze ngcono kunexesha obuqale uyenza ngalo. Andiyazi uba uyandiva na. Funeka siwagade amathuba esiwafumanayo, kuba ithuba ngalinye elivelayo libeka inyawo lwakho ngaphakathi komnyango wempumelelo. Alisoze ke likophulela ucango. Amathuba ayingomoya. Ukudibana nje nethuba kuthetha ukuba kuyafuneka wena usebenze. Xa ulungelanise ingqondo yakho ukuba iqonde amathuba xa wevelile phambi kwakho, uyakuqonda uba amaxesha amaninzi loo nto ibandakanya into yoba mawuxhatshazwe, ube ngathi usisibhanxa. Ewe, vuma uba sisibhanxa ngelo xesha, kodwa uze uhlale unjalo kuba usenziwa isibhanxa nje unezinto ozifundayo, umane uthatha ufake empokothweni. Uyowuthi ethubeni ulwazi lwakho xa selwandile ufuna ngolo hlobo anyway, uye umane uziphucula. Kodwa ke uba ngaba ufuna ukwazi yonke into iza kunqanda loo nto uba mawude uqale. Yile nto ke ufuneka ube nomkhwa wokuqalisa, ungakade ube nalo ulwazi lwento yonke ofuna uyenza. Ezinye izinto uyowuzazi sowusenzile, sowuqalisile ukwenza. Funeka ukhawuleze uthathe amanyathelo wakuba ulibonile ithuba.